Makosana tiyambe ndikuvomera kunena kuti lero tatulukira mochedwa nthawi zino katinso udzuke mochedwa inu mukudziwa ndi mvula imeneyi kenako kamphepo kakadzamenya umakomedwa mblankete. Komabe chomwe tabwera nacho pano nkhani yathu yoyambirira ndi yomwe ija chifukwa dzulo ndinakutchalenjani makosana kunena kuti Chimwendo Banda aoneka ndithudi mu newspaper yathu ya National Publication leloli, ndipo newspaper imeneyi pa front page penipo pamene adzaoneka. Nde panopa ndabwera nayo newspaper ija mwinanso ena mwayiwerenga kale amene mwayigula, komano ndi imene mukuiona pa screen panopo. Pamene muzilabwariya sipakuonekapo Chimwendo Banda iyayi, paliru mitu ingapo ndithu. Nde pali woyamba wakuti no weniweni ndu MRA Security Contracts Steer Debates. Nkhani imene ndiyokhudzana ndi kampani ya Gangata. Akuti khangati ka Gangata padzalini Master Security imene apereka zachitetezo, ndeka ya mafuno peza contract ina yake ku MRA kayipeza kale nde zakhala bwanji kaya kumeneko. Akuti tu zabweretsa madebate osiyanasiyana. Iyayi iye watenga kampani yake ndikayika kumeneko. Contract wayipeza bwinobwino sanapeze mwachinyengo zinthu ngati zimenezo zete. Komano that's not our focus. Nkhani yathu no tikuyizumula apa. Pamenepa mukhoza kuona kuti no pali nkhope ya Chimwendo Banda tu pamenepa. Akuti Chimwendo Banda goes to prison. Akuti tu Chimwendo Banda apita mprisoni. Akamuponya ndithu mndende. Ndende akaso nkukhala iti mene sinatu yayi ndiomwe ija ya maula ndithudi. Ndipo nkhani imene iyi mukhoza kuipeza pa national page 3. Okay, ndikuti no nkhani ndonotino newspaper iyi pa page number 3 kupangira kwa amene mungayipanga access ndithudi mungopita pa page number 3 po mungayipeza nkhani imene ya Chimwendo Banda kuti tsopano wapita ku prison yake ya maula. Okay, dzulo ndonena kuti ino ndine takwanitsa kugona mabedi athu omwewa ndithu aziphaka sawa nangatu amwene omwewa ndithudi mabedi athu otino ofoira mablanketi athu ena osong'ambikira mbali ina yake koma tagona mu nyumba yathu. Mukudziwa chani? Chimwendo Banda wagona ku maula prison amwene. We don't know kuti situation ili bwanji kumeneko, koma nkhani ndonoti wagona ndithu ku maula prison. Mwina kwa amene munaonera filimu ija manena kuti no welcome to maula prison, mukakumbukira malo ogona aja, mwakumbukira amene ankaonekera malo ogona ankaonetsa mabedi choncho mwina kuli choncho kapena aponso kuli ngati zithu zina zake zimatha kumayenda kumaonesa zoona tino fanzi mangogona pa simenti ndekuti no basi akamatembenuka kumachito titembenuke tonse onse nkumatembenuka ndekuti akapita side imodzi titembenukireso side inayi akagona ruka kwa mawa zangati satitembenukire side inayi aliyense tembenuka side yako fadzani space ndekuti yochepa. We don't know kuti situation ili bwanji kumeneko, komano maso athu akhalabe ali komweko kupanga cheke kunena kuti kungatuluke zotani. Kwa pakanali pano tingatsimikizane zonena kuti munthu ujatu ndithudi wapita ku maula prison. Izi zinde ndizija zotino kumadabwa zotino dala kadula ndakuyenda motani nanga mese yeyuso ndanali nawo mu gulu limene lolonino taganizidwa na amafuna akaphe auruka khiya Frank Johanda. Iyayi dala kadula ruzikona kuti zake iyeyo nde ali kwawo. Mene zikuonekera apa foba jananena kuti no iye asamangidwe iyayi. Koti lija koti lanjira usiru kwambiri meneno jaja meneyo tinakamuziwa koma anabeka chigamulo chono la polisi musamange so dala kadula mumusiya zikhala mwa ufulu ku nyumba kwawo. Koma Chimwendo Banda ayi ndithudi akuti tsoka amatija tsoka likakulyani likalimba umakuotcha ndi mkute wadzana akuti mkute nimuziwa mkute umakhala ozizira wali tsoka fa yoti uli ndi tsoka wewe nkukuotcha ndithudi. Ndi zomwe zikuchitika apa koma uswadzana ya nkhani ndionena kuti zochita zathu zimakhala nde kuti no zotibweretseranso zipatso zake. Mwayiona ndeno iwe usamayembekezere zipatso zabwino pamene no wachita zoyipa. Nchifukwa chani kodi no sanamange anthu ena? Okay, for example nchifukwa chani apa sanamangepo munthu ngati Sam Kawale we don't know kuti yeso kali ndi zimilandu komano tungopeka kuti nchifukwa chani yeyo sanamangidwe Sam Kawale. Nchifukwa chani pankhani izi zakupha Frank Johanda ufuna kupha Frank Johanda nchifukwa chani amanga Chimwendo Banda.
accident yayi singozi ri ena mungakhale pasi kumalingalira kuti ine ngozi pepano kwambiri tu pa malatapo nde mbola mvula yamba kugwa ndifake tu machidwa mavidiyo komabe tingupanga manedzedi nkhani ndonena kuti isi mistake achimwendo banda wamatchuka ndi nkhani zoyipa kwambiri kodi awapanga zimenezozo sitikudziwa kodi samazipanga sitikudziwanso pamene pabwerera koti kuti likaweruze koma ndi zinkhani zoyipa zimenezo zomwe zapangitsa kuti akapezeke kumaula pakanali panopa yayi inetu ndinapereka chidwi makamaka kuma comments ano pa nkhani imene nditayivunga dzulo panali ma comments koma ambiri anali osangalala makosana kusangalala yayi amene sachitika bwino kwambiri amene akazione kumeneko ndikuzigwira komwe anthu kuyankhula zambiri rede komano mosangalala choncho naona mudi inali yosangalala komano comment yomwe inandipatsa chidwi kwambiri itu ndi yochokera ku YouTube community yathu ya ku YouTube pajaso timapezeka ku TikTok koma iyi ndi ya ku YouTube akunena kuti uyutu amene anali Jonah Mbama Jonah Mbama anazayika comments akuti aivere fungo nyowere kena kwa maseka nkudzapitiriza kunena kuti apofomoka nkumapitirirabe kuseka mwayona akuti aivere fungo nyowere Jonah ndikuwuzani uyu bwana chimwendo aivera fungo nyowere penepo ndingakutsimikizireni chifukwa chani lero ndi pa 30 tukuteo kotu ndipangeso check lero ndi pa 30 December tu mwayona ndekukhala pa 30 December inuyo mukuyenera kungoziwiratu zonena kuti basi anthu akuyenera akhala azipitano kukonzekera ku New Year Eve holiday ndi New Year basi holiday maoneti tikunena kuti ngati ena aka amakhala ndero anatuma bwere ku office muzagwire pali zofunikira ndikuwuzani lero ndi kuti likhala lona kuti madzoyi tipwe basi mawa tikuyenera tikakhale kujani tili ku New Year Eve tsiku limene timakakumbukira kuti tsopano tikupangano tikuolokano kuchoka mu 2025 kupita mu 2026 tikuyenera tikakhale tili ku nyumba ma holiday ndekuti kuzabwera budget pa 1 iponso tikuyenera tikakhale pa holiday ndekuti nthawi yonseyi madzajiso akuyenera akakhale pa holiday akakhalatu wathu uja okondedwa pakanali panopa nanga siri kumaliza chakachi ndiyeyo atayigwira bwino ntchito zonde mvula bwanatu mukuyenera kupumula kumene muliko ende panopa akuyenera kukhala akupumula ndithu kupumula bwinobwino pasi pa mtengo ngakamphepo kayaziyazi ngati kadutse kamvula kakamenya basi upita nyumba ukakhala modekha bwinobwino kaya mudzimvera nyimbo zanji kaya makonda country music kanda achina Westlife achina Don Williams kaya ndi zakwathu komwe kuno kuli zambirimbiri nyimbo kaya ndachina Wambali Mkandawire basitu ndekuti mukungogwedezera mutu pamene pacho ndipotu oserekezanso kulingalira nkhani zakukhote pakanali pano abwana inuyo mupumule kumeneko modekha bwinobwino kuti mukokere mphamvu zitu tukalowatu mu chaka china cha 2026 ndipo muzika yamba ndi zinkhani zimene zachina chimwendo banda kayandani komano mupumule bwinobwino bwana oserekezanso kupulani nde Jonah ndikutsimikizirana bwana apumula uko ndekuti ngati apumula nyumba kwawazo ndi mvula ndekuti palibenso wina wake amene anganoti nkhani kalowe mukhoti awawa ndekuti achimwendo banda nyowere aivera fungo kaya mwina ayijera kumaula tingona yoncho aivera fungo basi nyowere aivera fungo mmene mwaneneramo of course bwana musayiwalenso ndekuti kumamvera mwina nyimbo ya Peter Sambo tachilowa chaka china musaone ngati zamasewera anthu ena anagona tulo losabwereraso mwayikumbukira nyimbo imeneja modekha bwinobwino nyowere yanu kuidya modekha ndi timalize ndi mawu awa hapetu nyowere makamaka in advance kwa inuyo abwana zondi mvula komanso kwa achimwendo banda zimachitika pepani kwambiri akuti